My correct country people, una welcome to Gist Corner. Omo, my people, no be small kasala wey don burst for Lekki o, wey dey for Lagos State, Nigeria. My people, as we dey talk like this, a lot of residents wey dey live for one estate for Lekki, dem don carry their hand put on top their head, dey shout, "Help us o," as government don waka enter Lekki like this to demolish a whole estate. Omo, this one, we no dey talk of just one house o, we no dey even talk of five houses. We are talking about 30 houses and more. Yes o, my people, government waka enter like this o, start to dey demolish these people house. Although, according to sources, dem say dem don give these people notice o, say make una evacuate this place, because the places wey this house dey, say no be approved site, say government no approve these places o. Omo, my people, so government waka enter there o, start to dey demolish. The people come dey cry, say their properties, in fact, plenty people don lose their properties worth millions of naira. Una know how houses for Lekki dey cost now. So now a lot of people don go homeless. A lot of people no know wetin dem go do again. Dem no even know where to start from. Omo, this thing dey very sad. All these agents wey dey go sell land for people wey government no approve, make una dey fear God. Davido don even comment put for this thing o, my people. He say this thing, make the real estate people, make dem hold dem standby. Say before people buy land, he don sound warning give people. Say before you buy land, make you do your investigation. Even him o, you know say Davido bin get house for Lekki o, he sell am. Omo, my people, no be small wahala wey don befall this Lekki people o. Some of them o, no be all of them. Una know say dem don talk say dem no approve at all o, dem no approve this particular site wey these houses dey. Say na why dem dey demolish the house, and the time wey dem give the people don expire. Omo, this is very heartbreaking. If you get people for Lekki, check up on them o, check up on them, because a lot of people don lose their life investment, because some of them, dem even buy this house thinking say at least house na investment. Now dem don lose am, government don demolish am. Some of them no even carry anything from the house. This is very sad. Omo, my better people, in case you never subscribe to this channel, please do well to subscribe. No forget to touch that notification bell so you go get informed anytime I upload videos on this channel. I go see you now when I come again with another better ogbonge video for your viewing pleasure. Bye for now.